Нӕ республикӕйы хистӕркъласонтӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарын ныр у ӕнцондӕр. Педагогон кълӕстӕ фӕзындысты регионалон проект «Подготовка кадров для системы образования», зӕгъгӕ, йы къабаз. Йӕ фӕрцы скъоладзаутӕн сӕ бон у равзарын цымыдисагдӕр профиль. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ксения Заматаева скъоладзауӕй цӕуын райдыдта педагогон кълӕстӕм. Фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытимӕ йын бантыст бамбарын фидӕны дӕсныйад дӕр. Ныридӕгӕн у Цӕгат Ирыстоны педагогон институты фыццӕгӕм курсы студент. На самом деле никогда не хотелось стать учителем. Ахуыргӕнӕг суӕвын мӕ никуы фӕндыд. Афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый фӕстӕ та скъолайы фӕзынд педагогон кълас. Райдыдтон ӕм цӕуын. Уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ зӕрдӕйы мын ӕцӕгдӕр хуыздӕр цы у, уый. Педагогон кълӕстӕ та фӕзындысты фарон ахуыры азы нӕ республикӕйы фондз скъолайы. Фарон нын сарӕзтой педагогон кълӕстӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, тынг бӕстонӕй куыстой махимӕ. Фӕсмон дӕр нӕ кӕнын мӕ рӕстӕг ууыл кӕй бахардз кодтон, уый. Ацы дӕсныйад тынг бауарзтон. Еще я ходила в педкласс. Педагогон къласмӕ ацӕуын сфӕнд кодтон, нырма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд. Мӕ уд ахъуыды кодтон, сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ амонын мӕ фидӕны ӕнӕмӕнг кӕй фӕнды, уый. Сфӕнд кодтон бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ педагогон институтмӕ. Ныртӕккӕ ахуыр кӕнын музыкалон-аивадон ахуырады факультеты. Педагогон кълӕстӕ у регионалон проект «Подготовка кадров для системы образования» къабаз. Арӕзт цӕуы, цӕмӕй скъоладзауты рагагъоммӕ ахуырады системӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Ацы аз проект фӕуӕрӕхдӕр. Ныр педагогон кълӕстӕ ис республикӕйы дыууын скъолайы. Ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ амонынц алыхуызон, зӕгъӕм, квесттӕ ӕмӕ викторинӕтӕ аразынц. Первые занятия дети просто смотрели, разглядывали где-то. Фыццаг урокты нӕм кастысты, сӕ фарстатӕн-иу мах дзуаппытӕ радтам. Нӕ сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнын ацы къабазы куыд ис кусӕн, уый. Мах ӕвдисӕм нырыккон ахуыргӕнӕджы фӕлгонц, мӕнмӕ гӕсгӕ уый та сывӕллӕттӕн у цымыдисаг. Суинаг педагогтӕн сӕ бон у равзарын дарддӕр цавӕр профилмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты, уый. Уыимӕ ма базондзысты социалон проекттӕ ӕмӕ бархионты куыст раст куыд аразын хъӕуы, уый дӕр. Педагогон кълӕсты рауагъдонты та уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бахизгӕйӕ фӕстауӕрц кӕндзысты. Пелиты Сабинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты.